Indomizzi, quannu veni? C'è da fare l'ultimo minuto, poi appena passare qua. Troppu vicinu.